skarang matnangjok, ian am·benggijagipa gipin manderang namnikjajok. Live-rangode brin brawi agan golpoarinajok. Chisak a·wi am·beng gimikko man·chape. Rimchaksoa na·simangko. Dakemingna gital manderang ong·ode, sikdepkuja ong·ode, sikdepe dakchakaniko on·na man·gen. Namnikode na·songni jaksiko angna pinaketna man·gen. A·chikskana dakchake, ripengskana ka·saaniko mesokna. Angaba ga·sugipa mande ong·ja. Na·simangni dakchakanichi tang·dona man·gen, na·simangni dakchakaniko nanga. Angaba na·simangko chol ong·a gita dakchakatna man·gen. Unigimin, live-ona re·bagipako mitela. Da·alde dingtangmancha mingsa gisik ra·bianiko dakna sikdeenga. Video salanti tarina, video-ni engon English agan naton manderang uibata, nianiko tariengon salanti tarina somoirang man·angpilja, bajita lockdown ong·a, inditen jakchakruruja. Unigimin, nisugipako rimchaksoa, nang·naba salam. An·ching A·chikskao dakchakna, jerangan nipaengachim nigipagipa skakoba dakchakatna. Mai dakode iamangba saksa sakgipinni dakchakachi dingtangrikna man·gen, dal·ruruna man·gen. An·ching ripengskako, A·chik ong·e A·chikskako dakchakna ineming anga ku·mongrimaniko on·paa. Dakemingna an·ching YouTuber-rangni gisepo adita lockdown baksana suk ong·janirangkoba man·bebeenga. Je ong·bo sakantian ku·mong nangrimanichi sing·grike sangrike ku·mong rikanichi namna man·gen ine anga ka·donga. Nokgipa chakchikaniko on·a, an·ching chakchikangna. Saksa sakgipinna support ka·anikomo, didikgrikaniko on·a, an·ching dakna. Dakemingna angade A·chik ku·sikni gimin agangipa ong·ani gimin, ku·sikni gimin aganatna. Angaba saksa chakchikna man·gijagipa mande ong·ani gimin, ka·o nangninggipa ong·ani gimin, sakgipinko gisik matata, gisik sata, ku·bilbata wachingcha bang·ronga. Unigimin chakchikanikon skie ra·a, chakchikangnan tarienga, na·simangkoba basakoba gisik sata duk man·ata dongode, kema ka·bo, sakantion kemako bi·a. Dakemingna da·sio anga live on·engachim, A·chik WhatsApp group-o. Jaksiotaniemingna agana. Sangmana X-ko ine seode, iarangde chatchitangkoon chone ra·a, dal·nikgija, segitchi roa gita dakanimna aganengachim. Inaba mitam angko jaksiotaniemna mitam ka·o nanga. Beben, du·suba dongode sade sadeka. Aro birot nanga dongode sakgipin sambaoni ibaode mesoksoa. Dakde dakbebeamo. Indiba gisik saani donggenchim ong·oba, kema ka·grike an·ching saksa sakgipinko ma·sichakgrike dongna nangon ga·akaia. Da·oni live on·an ja·mano beben sabarang saiatenga. Je ong·bo iarangko anga group-o post ka·eba ia manderangko FIR ka·boma inemina aganaba man·genchim. FIR ka·anide mandeko kema ka·na man·gijaniko mesokani ong·a. Unigimin iarangkode anga dakja. Indiba rule gita ong·ode, hate speech ong·ode, niam gita re·angode, iarang harassment. Mo, iarangde bilongen namgija kamko ka·a. Unigimin Facebook-oba, YouTube-oba mandeko saona man·ja. Niam donga. Unigimin je ong·bo ia live-ona re·bagipa na·simangko rimchaksoa. Na·simangna namaskaniko on·a. Na·simangni nianichi, na·simangni dakchakanichi anga tang·dona gita man·enga. Na·simangko niksoe kusi ong·a. An·ching ripengskako dakchakna nanggiparang ong·a. Mai dakode an·chingara Ripengskarangni dakchakanichi dingtang.